¿Ya? No. No, espera. No me dejas. No. No. Ven. No, ya te digo. No. El Pokémon. Andy estaba vendiendo ahí las cartas. Andy, ese carro estaba vendiendo cartas de Pokémon. Van a vender. Sí, van a vender. Ojalá tengo que grabarlo esto. ¿Cómo que va? La camioneta que estaba.